Assalamu alaikum. Aijja 27 tarík Me 2025, mongolbaror hóborot ónora beggúnore estekbal gorá zar. Foóila cúrur mazé sai aijjar hóboror surhí ókkol. Mondur mazé Mog bagiye Rohingya Musolman uggwáre baijjaiyóre mari félaiyé dé zana giyé. Arkanor mazé Mog bagi militari lorair karone manúic ókkol kemfor mazé zaiyóre asóro loiyé dé héçe baricár mousumor mazé becá-becí hoctho fadde zana giyé. Boggu Dhaingor mazé biyar maáifolor mazé militari sorkare bum loi hámla goríyóre becá-becí manúic zon mara giyé dé zana giyé. Giyói dé 5 macór bútore Thailenor mazé 2 lak foijjonto koronar rugi faa giyé dé zana giyé. Arkanor mazé sur gorí címit fargarát dé, héntu Bangladecór sorkare manúic fañs zonore dóijje dé zana giyé. Cenelor mazé zodi notún óiyo dé óile cenelore sabskraib goríyóre hóbor uore céar goríbolla beggúnore aros gorá zar. Ebar hóboror kúlasa. Mongdur 2 lombor rekkuwat tákito dé Hóliba Enamore Mog bagiye mari félaiyé dé zana giyé. Mog bagiye Enamor gór zur gorí lofélonor fore Enamore dhoilla bodhoilla elzam diyóre Mog bagi dóri loizaiyóre baijjaiyóre mari félaiyé dé zana giyé. Arkanor mazé Mog bagi militari lorair karone pablik ókkol ek zagattún arek zagat zaiyóre asóro loiyé dé héçe zóror mousumot manúic ókkol becá-becí hoctho fadde zanaiyé. Boggu Dhaingor Cókgri Mru mazé biyar maáifol óiye dé héçe militari sorkare plin loi hámla goríyóre becá-becí manúic zon mara giyé dé zana giyé. Zeçé notún bou só gura fuain, héndilla maiyafuain becá-becí mara giyé dé zanaiyé. Giyói dé 5 macór bútore Thailenor decór mazé 2 lak foijjonto koronar rugi faiyóre 46 zon manúic mara giyé dé zana giyé. Ei riportán bair goijjé dé óilde Bangkok Post edde The National Thailand midiya onuzai zana giyé. Bangladecóttu sur gorí Arkanor mazé cémetor bossá fargarát dé héçe fañs zon maincóre Bangladecór Coast Guardor fulice dóijje dé zana giyé. Zeçé 340 cúa cémetor bossá accíl dé yián Bangladecór nius onuzai zana giyé. Aziyar hás hóbor óilde eddúr. Endilla noiya noiya hóbor ókkol faibolla cenelore sabskraib goríyóre hóbor uore céar goríbolla beggúnore aros gorá zar. Assalamu alaikum.